A mé orm golar an death trap sin arís. Ken death trap atá geisteagat. An jowl Etlan sin. Jesus. Oh, well, no, be much on bád all arás go dtí mór here, mas malat. Ach, níl seo chudonna sin. Jesus. Tá níos mó cuat sa chá handdrawer a bhí sa leithreas ná bhar a bhí ar an one-way. Mór a nítas ná hánig má chuine arás. Cean chuine? An fille ó Diran. A kid? Ó bhí se gúnaí caint bhí náit agus ará gora sé géire go arás. An tarach hir agus frísio bheith jóta. Seall beag garid mas moghine Grannmhaire. Well, go arás! Na bhí garan! Oh, yeah, well, it's glas in the crick a wad when. An seo, is lia iad na cric a bhhad wein.